Jangan ganteng. Jangan. Jangan. Jan. Ah, ganteng, eh. Untuk belakang, Ben. Salah omong, kan? Lamo dak ketemu, ya. Malam ini nonton mano? Tempat kau. Rombongan siapo? Rombongan dari Tanjung Barangan. Kok masih sanggar di situ? Sanggar, Bang. Sanggarnya kan di situ. Rimba Kemuning. Ya, main bae. Oh. Beda. Udah Tanjung Barangan, eh? Baru itu kan? Tanjung Barangan apa Macan Lindungan? Baru itu kan? Nah, lumayan lah. Kalau dua kali pentas. Iya, dua kali. Kalau sekali. Nah, ini pentas sekali, dua kali. Di mana pertama? Di Langgar, yo. Di mana? Lamo, daerah sekitar 28, kalau nggak salah. Baru ini aku. Iya, yang baru, baru dua kali pentas. Monggo, Mbak. Leye, leye, tenang, tenang. Ah, lemak, lemak biar tu naik, bae malam boleh. Iyalah, masa wong sano, jangan banyak. Ape? Ajak menari. Leye, leye, enak tenang. Saya meninggal kamu ni. Babi, babi, babi. Itu ada yang nomor. Om, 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 om. Om, ini juga, om. Suruh mundur kalau no. Kawanan sama aku, Bang. Ah, kaki, oh. HP pecah, kan? HP pecah, HP. Mak pecah hilang ni. Lokaknya pecah HP. HP mahal, manjuk aku be HP tu. Ada mabuk. Tahu. Tak kenal aku. Tak tahu aku tak kenal. Aku kenal sama tadi. Konjok di muka dia jatuh. Lemak. Dua kali. Apa? Sana, sana. Malam. Malam ketemu, malam. Kocok. Balik. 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 Wah, akan keluar. Sini, Bang. Yuk, tak lelo, tak lelo. Apa-apa. Hah? Apa-apa. Kayak apa ni? Dek, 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 motor, dek, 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 dek. Dek, dek, motor, dek, dek. Dek. Ih, motor, dek, dek. Oh, salah, lah tu, boy. Kecik bae badan. Jenggotan. Ayo, ayo, ayo. Pegang, cecek, kau pegang. Pegang. Wes, wes, wes. Wes. Apa kak? Nonton, nonton, nonton. Ayolah, nonton. Boy, boy, boy. Awas, boy. Oi, oi, oi. Apalah ya, iya. Biar rame, biar rame aja, aja. Oh, bocil-bocil. Dek, mundur be, Dek. Marah wong, kan? Mundur be, mundur be. Mana udah keamanan ini? Iya, masuk YouTube, eh. Bang, bang, bang. Sembelih, Bokes. Mantan terindah. Buat para penonton, diharapkan mundur sedikit. Tidak tahu yang mana yang mana, tidak tahu yang mana yang penonton. Untuk membuka ruang kepada rekan-rekan kita yang sedang mabuk, supaya acara kita ini berjalan dengan tertib, kondusif, dan terkendali. Om, lagi, Om, Om. Om. Jaranan, jaranan, jarane. Cek, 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 cek. Masuk YouTube, kan? Masuk YouTube. Masuk YouTube. Masuk YouTube, masuk YouTube. Wih, aku kira kan aku kesurupan tadi. Mana, mana? Rumahku ada. Perhatian buat para penonton agak mundur sedikit. Jadi kelihatan yang mabuknya mano, ya. Biar tertib acara sampai selesai, ya. Diharapkan penonton agak mundur sedikit. Kalau udah galak mundur, kita yang mundur. Sampai sinilah loh. Ayo. Rugi dak? Koncone no. Jangan semangat, Le. Bola, bola, bola. Caknyo nambah ke depan penontonnya. Hah? Kagek takutnyo kesenggol, belago. Ya, sudah banyak kan kejadian. Jadi kito mohon, nah, kito Palembang deh, bahaso Palembang ya. Kito mohon mundurlah sedikit. Ya. Jadi ketahuan mano yang mabuk, mano yang idak. Kebagian galo yang paling mabuk. Coba minggir dikit. Teman-teman semuanya, minta kesadarannya supaya yang sebelah kanan ini nah, sebelah kanan. Sebelah kanan ini nah, nggak tahu ini. Sebelah kiri, sebelah kiri juga. Aman, lancar, dan terkendali. Kasih sedikit lah, kasih sedikit. Biar kelihatan mano yang mabuk, mano yang idak. Takutnya kesenggol. Ya, kesenggol, dak katek apa, kadang dak seneng kan? Anak wong tu lain banyak, anak dewek, anak wong. Sedikit deh, sedikit deh. Bisa-bisa aja. Dimakan dari minyak kau. Apa lagi sih? Kita dah fokus nonton. Oh, ada kau ikut. Kakak apa tu? Kakak apa tu? Ada kan? Tu. Cep, cep. Cep, pakai cep. Cep, pakai cep. Adek kau mampu, adek kau. Bang, bang, bang. Kita reok caknya. sing ande-ande lombok. Temurun ono putri Putri Lengger Bangkolo rupane. Penting abang iku kang dadi asmane. Aduh siku kula derek purun. Aduh siku kula badhe medun. Nadyan Allah menika kang putra suwun. Putra Lengger si ande-ande lomo. Temurun ana putri kang uga-ugari. Putri Lengger sing ayu rupane. Genteng kuning iku kang dadi asmane. Aduh siku kula badhe purun. Aduh siku kula badhe medun. Nadyan Allah sisane siyuyu kata. Putra Lengger si ande-ande lomo. Temurun ana putri kang Putri Lengger sing ayu rupane. Penting abang iku kang dadi asmane. Aduh siku kula. Diberitahukan, siapa yang kehilangan kunci motor Mio J, silakan hubungi, datang ke Sumber Suara. Ya, Sumber Suara, dekat itu. Ah, ya. Sekali lagi, yang kehilangan kunci motor, kunci. Boyong oleh jalan magang.